Дзӕуджыхъӕуы райдыдта фынддӕсӕм регионалон наукон-практикон конференци «Колмогоровские чтения», зӕгъгӕ. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны. Ӕмбырд снысан кодтой Уӕрӕсейы наукӕйы бонмӕ. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у наукӕйы зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын, курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын. Иртасӕн куыстытӕ равдисдзысты ахӕм номинациты, куыд информатикӕ, робототехникӕ, математикӕ, физикӕ, биологи ӕмӕ хими. Ӕдыппӕтӕй сты 32 доклады. Ацы аз ма сӕм бафтаудзысты уӕлӕмхасӕн номинацитӕ дӕр. Архайдзысты дзы ӕхсӕз ӕмӕ ӕвдӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Конференци цӕудзӕн къуыри. Мадзалы уӕлахиздзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр ӕвдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсейон ӕмбырды. Мӕскуыйы иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕн та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ цӕугӕйӕ се нтыстдзинӕдтӕ ратдзысты ӕххӕстгӕнӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕнӕн нӕ конференцийы хуыздӕр йӕхи чи равдисы, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ ацӕуынц Мӕскуыйы, уый та у ӕппӕт уӕрӕсеон конференци ӕмӕ уырдӕм бавдисынц сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, сӕ куысты хатдзӕгтӕ. Ахӕм фадат ис ныртӕккӕ дӕр Ӕмӕ ивгъуыд азты цы конференцитӕ уыди, уыдон, уыдон фӕстӕ иу цал алхатт дӕр ацыдысты Мӕскуымӕ, цӕмӕй стырдӕр конференцийы сӕхи равдисой, сӕ куыстытӕ равдисой.